Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob nyob txhua lub teb chaws nyob thoob plaws lub ntiaj teb no, hnub tim 16 lub 8 hli xyoo 2019 no ntuj los nag tau peb hnub peb hmo no mas loj kawg nkaus li lauj. Tseem tab tom los loj kawg kiag li ntawm no lawm. Ib chim mas dej yuav rov qab nyab zej nyab zos, dej daj rhwb rhuv nrad xwb. Dej loj kawg kiag. Ntuj los nag loj kawg nkaus, los tau peb hnub peb hmo no lawm mas loj tas zog lawm. Tsis los loj heev, tam sim los ntev heev mas dej yuav loj kawg nkaus li na. Daj rhuv nram tus kwj ha nrad lawm xwb na, ib pliag mam li mus thaij rau nej sawv daws tau saib nrad. Ib tsoom me phooj ywg Hmoob nyob rau sab Xeev Khuam los nag loj kawg kiag li na.